Ku deporte. Awe mainta den un sprint training di e seleccion Frances, Franck Ribery a bolbe sinti dolor di lomba y mediconan a mand'e haci un scan cu a resulta no bon. E mester sosega y no por hunga Mundial. Asina Ribery lo no biaha pa Brasil pa hunga cu e team Frances. Ribery lo wordo reemplaza pa Morgan Schneiderlin cu ta hunga pa Southampton. Y e aña aki YMCA a combina su dia pa recorda fondo cu deporte. Na YMCA San Nicolas ta tin weganan di basketball caminda a forma diferente ekipo y tambe a tuma lugar weganan di beach tennis unda cu varios bon hungador di beach tennis ta topa y demostra nan cualidades. Mi bia nos a decidi di toch haciele asina di parti beach tennis pasobra nos tin un court ya un tempo caba y nos kier a use. Basketball ta algo di YMCA dus mundialmente ta conoci asina que men nos no por a laga esey afo tampoco pa nos muchanan. I ta tin bon reakshon p'esei, no? Sí, sigur. Meneer Cadochi por a wak pafó. Nos tin un grupo ku a bin aktivamente tantu di basket komo di beach tennis i nan ta enjoy. Nos tin bon muzik di nos diferente DJsnan ke men nos tin e tent di local store pafó ke men e ta bayendo den full swing i hopi bon. I e reakshonnan di e pueblo? Awel, awor aki nos ta drentando e di dos ora, dus den e di dos ora nos ta drentando y te awor aki e ta bayendo bon, manera cu Cadochi ta wak e celebridadesnan cu t'ey actualmente, nan ta bezig ta hala op placa pa nos y ya, e ta keda un expectativa kico ta bira e outcome na final di e nochi, tanto akinan como na Dakota. Na Dakota tambe ta worde combina mescos cu dia deportivo? Na Dakota si, nos tin basketball, aunke na nos a. Kis pa hasi un tiki mas chikitu ku kinana, e bia aki nos kere duna San Nicolas e chèns di hasi un aktividat mas grandi i ku músika tambe pa e komunidat di San Nicolas. Ta mira ku ta logra e meta, pasobra mi ta kere pueblo ta para tras di YMCA, pasobra YMCA ta yuda hopi. Nos ta positivo ku nos ta bai logra e meta. Durante e aña semper e komunidat a yuda YMCA, semper nan ta man habrí pa nos. Nos ta spera ku esaki ta e kaso e aña aki atrobe. Pero esei no ta kita ku nos a keda traha duru te na final pa nos por di bèrdat logra e meta awenochi. Spera ku YMCA a logra su meta i abo no buska bo Friday loke pasa awe son otro siman djaweps dia 12 ku mundial kumsa riba bo pantaya ta bisa di un palabra i bo tin ku kunsigi na nan pa bo gana bo fin di siman pa dos persona sea na Tamarijn na DB Hotel o na DB Links ku tur kos ta gratis. Francie.